hérna. Heyrðu boltann hérna Magnúsi Þórðarsyni og síðan Atli hér. Hér tækifæri fyrir KR-inga. Atli með sendinguna og fyrsta markið komið. Það Benóni Breki Andrésson sem að kemur KR-ingum yfir hér. Já, laglega gert hjá Aroni Þórði hér. Síðan með sendinguna hérna og Benóni Breka. Þetta fer á milli fóta Ólafs Ísólm og Benóni. Theodór Elmar og Aron. Á lyfti boltanum hérna fyrir Benóni Breki, þrenna hjá honum. Sá heldur betur í stuði hér. Aron Þórður. Aron Þórður. Og Lugrey 4-0. Það stendur ekki. Steinni við steini hérna hjá Birnir Breki Burkmason var að skora fyrir HK sem eru komnir og já, sjáuð þetta hérna Benóni Breki, fjórða mark hans. Það stendur ekki. Steinni við stra og hér kemur mark, já, Markus Páll Eggertsson. Jóhannes Kristinn hérna inn á teginn og Óðinn og hann að skora! Já, í fyrsta leik sínum í efstu deild, þetta gerði strákurinn. Já, Atli með skot og þetta endar í markinu. Já, hér ekki langt frá því hann á laumarmanna og Eiðgauta. Mikilvæg. Já. Íðvörunni þarna, last þetta, hans var á kópun að vinna boltan aftur hér, Ívar með bolta fyrir, Birnir Breki Burkmason, sjáu þetta, skutla sér á þessum 20 mínútur eftir hér á Kerisinsvellinu, þá enga breytingar á liðunum, Pedersen hér, jafnar! Jeppe Pedersen! Hér fyrir Birki Val, Birki lítur inn í teginn, en boltinn er endar á æskilinninn. Sem fyrst nokkur að koma honum í leik, finnur markaskoran, Pedersen. Andrúna með hlaupið hana, Pedersen í svarinn að finna Fól hana. Fól með hlaupið, Fól. Þetta er Andrúna Bjarnason sem er að koma á vesturumunum yfir hér. Andrúna Bjarnason að skora sitt fimmta mark og þetta. Hlutarum fengu F-angar blika í heimsókn. Nokkur rólegur fyrrihálugur þegar kemur að markaskori og náði hvorut liðið að skora. Ísak Snær Þorvaldsson fekk frábært færi undir lok fyrrihálugsins en náði ekki að koma boltanum í markið. Því var markalist í hálug. Á 50. annari mínútu kom ótrúlegt mark. Kristinn Jónsson gerði sér lítið fyrir og skoraði beint úr hotspinnu yfir Daða Frey Arnarsson í marki F-á. Ekki voru fleiri mörk skoruð í leiknum og vann Breiðablik mikilvægan sigur í baráttunum Íslandsmeistaratitilinn.
Liðið með 55 stig, 3 stigum fyrir ofan Víkinga sem mæta Valsmönnum í kvöld og geta jafna þá að stigum. Sterka skalla meðan. Nú kemur Helgi með fasta sendinguna á nærsvæði og hér dauðafæri og boltinn endar í netinu. Valdimar Þór Ingimundarson hleypur út úr klessunni hann og fagnar þessu. Aron, Patrik og allari hryðingi Patrik Pedersen. Patrik Pedersen. Og allari hryðingi Patrik Pedersen. Patrik Pedersen. Er að jafna hér. Fyrir Valsmenn að marka mínútinni. Þeir eru 50. og 3. til að reyna minka markið. Það truflaði Patrik ekki neitt. Kemur sendingu fram á Lukas Loga sem kemur inn á völlinn með pláss fyrir Patrik. Patrik er fyrir utan teiginn og hann setur hann út til vinstri. Og hér Aron Jó, Aron Jó laumar á bak og hér skólun! Hér þeir að skora! Víkingar vilja fá rangstöðu, flaggi fyrir ekki á loft, Birgir Már Sævarsson! Hér Ari. Ari keirir utan á og kemur síðan með frábæra sendingun á teginn hér. Bóttir dettur út fyrir Viktor Öllur með þrumuskot. Og þá að Tarik hótar skotunum fyrir síðan á vinstri og með skotið! Tarik er að jafna hér á 69. mínútu! Tarik Ibrahimovic! Það Tarik. Tarik með sendingurinn á teginn, hér Daði með snúningin, Daði með snúningin, Daði ennþá með hann komin í þröngastöðu, tilbaka, skora fyrir Víkinga hér á 94. mínútu, annað mark hans, þriðja mark, Víkinga, Víkinga ætla ekki að sleppa Íslandsmeistaratitlinum. Afgreiðsla hjá honum. Kórunar mjög flotta frammistöðu hér í kvöld. Daði gerir vel hérna á teiknum. Endar ég að setja tilbaka á Tarik sem að plassar hann út í stöðum þar sem að Fredrik skrannar ekki til hans. Innan þótt er vel gert. Þvílík veistla í bestu deildinni. Alvöru leikur hér. Að hlýðar enda. Valsmenn eru ekkert hættir. Fá hér innkast. Marotni og hér Emil og Emil Atlason að koma stjörnur yfir hér, tóttamarkar. Áli, það var eins og hann væri þarna bara hreinlega óvan. Áli Valur lyftir boltanum hérna á Heiðar, Heiðar tekur hann niður og sendinguna hér, dauða færi og Stöngin og hefðan mark. Já, já, hann var klárlega kominn hann inn fyrir. Adolf Daði, óeigjart hann. Og Hilmar Árni Halldórsson, ég veit ekki hvort að boltinn hafi svo farið hreinlega hann bara af Erik Sandberg og inn fyrir. Já, fór í hérna inn fyrir. Og stöngin. Já, þess alvar, þetta fer bara beint á Hilmar Árna. Hér tækifæri verið stjörnuna, fá við þriðja marki hér. Jón Hrafn Barkason aftur færi hjá honum. Þetta klárar hann. Ljómandi vel hann Jón Hrafn Barkason og